Indonesia adalah negara yang memiliki banyak sekali kekayaan. Salah satunya adalah kekayaan flora dan faunanya. Namun, karena maraknya penebangan hutan akhir-akhir ini membuat beberapa hewan yang jatuh dalam resiko kepunahan. Dan berikut ini ada 5 hewan yang hampir punah di Indonesia. Kakatua Maluku adalah burung berukuran sedang dengan panjang 52 cm dari genus Kakatua. Burung ini mempunyai warna bulu putih bercampur warna merah jambu, dan di kepalanya terdapat jambul besar berwarna merah jambu yang dapat ditegakkan. Endemik asli Indonesia ini hanya hidup di beberapa tempat seperti di Pulau Seram, Ambon, Pulau Haruku, dan Pulau Saparua. Kakatua ini berada dalam ancaman kepunahan menurut daftar Red List IUCN pada tahun 2007, di mana diperkirakan burung cantik ini hanya tinggal 9.640 ekor yang hidup di alam liar. Sesuai dengan namanya, habitat asli dari gajah ini tentu saja berada di Sumatera, Indonesia. Sayangnya, populasi spesies gajah ini terus menurun dari tahun ke tahun. Bahkan, dalam kurun waktu 25 tahun terakhir ini, penurunannya sampai berkisar 80% yang disebabkan karena penggundulan hutan. Gajah Asia yang terkenal memiliki tubuh paling kecil ini hampir kehilangan habitatnya. Keberadaannya saat ini hanya tersisa sekitar 2.400 ekor sampai dengan 2.800 ekor saja yang masih bertahan hidup di alam liar. Merupakan salah satu jenis spesies penyu yang ada di Papua Barat, penyu belimbing ini memiliki bentuk tubuh yang sangat besar, bahkan menjadi penyu terbesar di seluruh dunia. Sayangnya, populasi Dermochelis coreacea beberapa tahun ini sudah mulai menurun. Hal ini disebabkan karena perburuan yang semakin banyak atau karena terkena jaring nelayan secara tanpa sengaja, serta kotornya tempat habitat yang penuh dengan sampah buangan manusia ini. Orang utan merupakan jenis kera yang asli dari Indonesia. Hewan yang dalam bahasa Inggrisnya juga disebut sebagai orang utan ini jadi langka lantaran dikarenakan beberapa faktor, diantaranya rusaknya hutan serta penebangan hutan untuk dijadikan ladang, pabrik, serta perumahan. Jika hal ini masih terus-menerus dilakukan, bukannya tidak mungkin hewan yang hanya tersisa 7.300 ekor ini akan punah sepenuhnya. Saat ini, keberadaan badak Jawa semakin terdesak oleh banyak hal. Data menyebutkan bahwa saat ini, badak Jawa hanya tinggal 50-60 ekor. Sampai-sampai badak Jawa sering disebut-sebut sebagai mamalia terlangka di bumi ini. Dan sekarang, karena kalah dengan perluasan pemukiman di daerah dekat Taman Nasional Ujung Kulon, hewan ini kini dalam bahaya kepunahan. Mencoba melestarikan badak Jawa di tengah desakan manusia sendiri bukanlah hal mudah. Petugas harus terus mencoba mendekati masyarakat, sekaligus membuat rekayasa habitat agar kelangsungan hidup badak Jawa terjaga secara alami.